Sigo pensativo y no lo puedo aquietar. Pasan mil cosas que no puedo cambiar. Esta inseguridad de querer tener el control total. ¿Qué tal, amigos de Tijuana? Les habla Abraham Cerratos del grupo Salvia Real, para invitarlos este próximo sábado 7 de mayo, donde estaremos participando con nuestro proyecto musical junto a grandes representantes de la música. Pues los esperamos por ahí. El evento empieza a partir del mediodía. Va a ser en el jardín del ICBC aquí en Tijuana, en medio de los dos palacios. Es un evento totalmente gratis y los esperamos por ahí. Ojalá que nos encontremos. Cruzo este puente y veo la ciudad. Sigo pensativo y no lo puedo aquietar. Pasan mil cosas que no puedo cambiar. Esta inseguridad.